Olen Raido Pust ja selles videos jätkame Formit veebiteenuses ja vaatame lähemalt objektide lisamist ning redigeerimist. Me alustame selliste lihtsamate või primitiivsete komponentide lisamisega. Need 3D lihtsad kehad on siis leitavad ülemiselt riba pealt. Klikkides nupul Create Primitive näen, et leian siit nii kuubiku, poolkera, püramiidi, silindri ning ka niinimetatud katuse komponendi, mis küll tegelikult on samuti 3D primitiivne keha. Ükskõik millist töövahendit me siit hetkel valime, me sisuliselt harjutame või katsetame selle komponendi lisamist. Ja algab see sellest, et ma teen vasaku kliki, näiteks Create Cube peal, ja seejärel teen vasaku kliki enda tseenis, et see paigutada. Lisan täpselt samamoodi ka silindri, näiteks selle teise serva. Hetkel on siis 2 komponenti lisatud. Suurendan veidi vaadet ja teen Escape, et töövahendist väljuda ja ka valikurežiimist väljuda. Kuidas käib objektide valik? Tegelikult me nägime seda juba eelnevates videotes, kui me neid pilte valisime, aga nende 3D komponentide juures on see võib-olla veidi selgem, et mis vahe on ühel ja kahel klikil. Nimelt vaikimisi, kui ma teen ühe kliki, siis ma hakkan valima komponendi tahku, serva või selle otspunkti, nurgapunkti. Et tervet komponenti valida, pean tegema topelt vasaku kliki. Näiteks silindri peal ka topelt vasak klik. Uuesti tagasi, topelt klik kuubiku peal. Kui ma soovin nüüd seda komponenti terves mahus nihutada, siis selleks ei pea tegema midagi muud, kui näitan ära punkti, mille suhtes ma seda teha tahan. Teen vasaku kliki ja seejärel saan tiridada teise asukohta. Juhul kui ma teen seda olemasolevate telgede suunas sihis, siis ma näen, et see komponent haarab kinni nendest telgede sihtidest. Lisaks sellele, et ma võin teha nüüd kohe vasaku kliki, et see komponent sinna paigutada, siis võin teha seda sama uuesti, aga nüüd siis veidi teises tähenduses ma nimelt näen, et mul on siin niinimetud ajutine mõõt, mis aitab mul seda komponenti kindlas mahus nihutada, aga ma saan selle numbriliselt ka sisestada, kui ma klaviatuurilt vajutan tab klahvi. Seejärel näen set length dialoogi, ütlen, et see peab olema nihutatud võib-olla täpselt 5,52 meetrit, klikin OK. Nii et nihutamise juures saan valida, millist varianti soovin parasjagu kasutada. Kas vaadates väärtust, ajutiselt mõõdult või sisestades. Kui vaikimisi ma nihutan komponenti, siis parema kliki all näen ma terve rida teisi töövahendeid. Muidugi ma saan komponenti nii ka kustutada või delete klahviga kustutada, aga ma leian ka teised redigeerimise töövahendid, näiteks rotate, scale, lisaks ka copy, peegeldamine, mirror ja muidugi siis ka move käsk, mida me just tegime. Ma väljun hetkel töövahendist ja vaatame lähemalt, kuidas siis objekti kopeerida. Topel klik, et objekt valida, seejärel parem klik ja valin copy. Ja selleks, et seda komponenti nüüd kleepida teise asukohta, teen ma selles teises asukohas parema kliki ja valin siit kiirvaliku menüüst nüüd paste töövahendi. Ja seejärel saan selle kuubiku paigutada nüüd ka teise asukohta. Alternatiivina on mul võimalik komponenti kopeerida ka nii, et valin komponendi, seejärel näitan ära punkti, mille suhtes ma seda koopiat soovin saada, sisuliselt nii nagu ka objekti hakkan lihtsalt nihutama. Teen kliki, aga selle asemel, et ma nüüd nihutan olemasolevat objekti eemale, hoian all nüüd Ctrl klahvi ja ma automaatselt saan esialgsest asukohast nüüd välja tirida koopia. Ja teen Ctrl klahvi endiselt all hoides vasaku kliki, et see koopia paigutada. Escape, et töövahendist väljuda. Mul on võimalik komponenti ka pöörata. Teen topelt klõpsu, et komponent valida, parem klõps ja seejärel rotate töövahend. Nii nagu me pöörasime pilti, nii me saame pöörata ka 3D keha, objekti, kuid siin siis me võime soovida ühel hetkel pöörata seda ümber mingi muu telje. Hetkel ma teostaksin taas pööramist tasapinnas, ehk siis ümber Z-telje, kuid mul on võimalik ühelt poolt määrata pöördepunkti, selleks ma kasutan siis selle ringjoone keskpunkti ja tirin selle näiteks mõnda teise kohta, näiteks hoopis ülemise tasapinna keskpunkti, aga mul on võimalik kasutada nende lisatelgede otspunkte, selleks et pöörata seda ratast selliselt, et saaksin teostada
ümber muu telje pööramist. Jällegi panen tähele, et kui see ühtib minu hetke telgede suunaga, siis ta püüab sellest kinni haarata ja mul on niivisi lihtsam ta paika seadistada. Ja olles selle paika pannud, saan seejärel kasutada jällegi hiire klikiga nüüd neid noole otsasid, et komponenti pöörata, aga võin selle väärtuse jällegi sisestada ka numbriliselt, vajutades tab klahvi ja panen näiteks võibolla 45 ja ok. Hetkel siis escapeiga, et komponendi pööramise režiimist väljuda. Mul on võimalik komponendi skaalat samuti muuta. Komponent on valitud, teen parema klõpsu ja seejärel valik scale. SC on siis klahvi kombinatsioon. Aktiveerin töövahendi ja saan tirida vastavatest nooltest jällegi, et komponendi skaalat muuta. Ikka töötab ka tab klahv, et see number siis täpselt sisestada. Saan ümber tõsta ka lähtepunkti, mille suhtes siis seda skaalat nihutatakse, või siis teha vasaklik sellel protsendi väärtusel või vajutada tab klahv, et avada set scale dialog ning märkida see täpne protsent. Hetkel cancel. Ja escape, et sellest režiimist välja minna. Mul on võimalik komponente ka oma vahel liita või ühe komponendiga teisest midagi välja lõigata. No nimetame me seda klassikaliselt boolean operatsioonideks või tegevusteks. Hetkel ma võibolla selle pööratud komponendi kustutan siin ära, valin selle ja vajutan delete klahvi klaviatuuril. Seejärel veidi mängin ümber enda komponentide paigutuse, et tõstan võibolla selle kuubiku siin teise kuubiku sisse ja muudan ka selle skaalat veidi näiteks väiksemaks, võibolla nii. Ja kui kaks komponenti omavahel siis omavad ühisosa, siis on võimalik neid kahte komponenti üheks tervikuks liita või ühega teisest midagi välja hammustada. Kui ma soovin kahte komponenti liita, siis ma valin need kaks komponenti, kas näiteks valikuaknaga, vajutan hetkel escape klahvi, võin valida ka nii, et teen vasaku topeltklõpsu ühel komponentil, nüüd hoian alt control klahvi ja teen vasaku teise kliki, nii on ka kaks komponenti valitud, ja seejärel parem klõps ja näen siin siis valikuid Cut Geometry ning Join Geometry. Kui ma valin hetkel selle Join Geometry, teen vasaku kliki, seejärel vajutan Escape klahvi, et valikurežiimist väljuda. Ja kui ma nüüd teen topeltklõpsu näiteks ühe kuubiku tahul serval, siis panen tähele, et need on üks tervik. Aga hetkel võtan sammu tagasi, võin seda teha ülalt nupupaanil, undo, või vajutades Ctrl-Z klahvi kombinatsiooni. See läbi on mul jällegi kaks eraldi kuubikut. Kui ma peaks aga soovima nüüd ühest teisega midagi välja lõigata, siis endiselt teen topeltklõpsu, seejärel Ctrl-klahvi all, jällegi topeltklõps. Nüüd kuna ma soovin selle väiksega suurest midagi välja hammustada, siis ütlen sellele väiksele, teen parema klõpsu siin, et see hakkab lõikama. Cut Geometry. Valin selle töövahendi. Väljun režiimist Escape klahviga ja kui ma nüüd valin selle väiksema kuubiku ja tirin selle näiteks eemale, siis tõepoolest näen, et nüüd on hammustatud üks tükikene sellest suuremast kuubikust välja. Võibolla isegi tõstan ta veel rohkem hetkel eemale.